Shwmae bawb, croeso nôl i Symraeg. Cadw'n heini gyda Zoe yn Gymraeg. Wel, gobeithio bod chi'n cadw'n iach ar hyn o bryd. A da iawn chi am ddod i ddawnsio eto heddi. Trac yr wythnos ydy Byd Bach gan Fflir Dafydd a'r Bardd. Nawr, mae Fflir Dafydd yn dalentog iawn. Cerddor, musician, nofelydd, a sgrinawdur ydy hi. Ac mae hi wedi ennill llawer o wobrau, lots o prizes, am ei gwaith arbennig. Dwi'n hoffi'r trac, achos mae'r beat yn dda. Hefyd, dwi'n hoffi'r geiriau. Mae'n byd bach. Dyn ni gyd yn dweud hynny yng Nghymru, ond dyn ni. Hefyd, mae'r geiriau yn berthnasol ar hyn o bryd. Dyn ni'n ynysu amser a weithiau mae'r byd jyst yn teimlo'n rhy bach. Reit te, y prif symudiadau, the main moves, i'n helpu ni i gynhesu to warm up hefyd. Reit, so, dyn ni'n mynd i ddechrau ar y dde gyda cam cic, cam cic, cam cic, ac y naid fach hefyd. Ac yn gyflymach, ac roliwch ysgwyddau, wedyn breichiau. Da iawn chi. Oce, os ydych chi'n anghofio popeth arall, peidiwch poeni dim. Dyna prif symudiad cam cic, ie? Gyda breichiau gwahanol. Iawn te. Felly, nesa, fel pwlped. So, coes lan a lawr, a breichiau fel hyn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gyda naid fach hefyd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eto. 4, 1, 2, 3, 4. Dyna ni. Reit te. Cam nesa. O, y geiriau. Dwi methu ffoi. Sori. Dwi methu troi, yn methu ffoi, yn methu sleifio o mach. Felly, I can't turn, I can't flee, I can't sneak away from here. So fel da chi'n trio redeg, felly mae'r clean yn mynd ymlaen, nôl, ymlaen, nôl, ymlaen, nôl, 1, 2, 3, eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, i'r chwith, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Wedyn, box step, da chi'n cofio box step. Mae'n mynd 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gyda breichiau. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Beth bynnag da chi eisiau. Iawn. Wedyn, lluniau ac ysgwyddau fel yna. Reit o'r dechrau, okay? Ar ôl dechrau ar y dde, ar ôl 1, 2, 3. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pwlped. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, clean. 2, 3, 4, 1, da, da, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da, da, da. Box step, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eto, 2, 3, 4. Cluniau ac ysgwyddau. A dyma ni. Dych chi'n barod siwr o fod? Dych chi'n barod i ddechrau ar y dde? Mae'n gyflym. 6, 7, 8. Eto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pwlped. I'r dde, i'r chwith, i'r dde, i'r chwith. Clean. Dwi methu troi, methu ffoi, methu sleifio o ma. Dwi 'di trio gadael
bendigedig. O, mae'n amser ymestyn. Lan, nadwch chi mewn. Ac allan. A lawr. I'r llawr. A roliwch lan. Ysgwyddau. Gyda chi'ch corff. Gyda chi'ch dwylo. Bendigedig. Gwelwch chi ar wythnos nesaf. Da iawn chi.